Nabi melihat ada satu malaikat, tangannya, jarinya jutaan. Rasulullah nanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, ini siapa?" "Ini malaikatnya Allah ya Rasulullah." "Apa tugasnya?" "Tugasnya dia menghitung butiran air hujan dari zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Tidak ada satupun yang luput dari hitungannya." "Enggak ada ya Rasulullah, semua terhitung." Lalu didatangi oleh Nabi SAW. "Wahai malaikat Allah, tugasmu begitu mulia menghitung butiran air hujan. Adakah satu yang pernah terlewat dari hitunganmu?" "Ada, yang aku tidak dapat menghitung. Tatkala umatmu bersolawat kepadamu, maka dengan rahmat dan keberkahan yang Allah turunkan ke orang-orang tersebut, aku tidak dapat menghitung."